Hi friends, hano halam Norok no ani the Kokborok Life History channel ang norokni bukhokjuk RE.debbarma. Nini bayani Hamjakma ni kajaro arita khlairitin. Nini bay ani Hamjakma ni kajaro arita khlairitin. Nugaimanya ang nono boybay. Tangaibo ani bakawa jolly mafayo. Nugin manya nono boybay kok shamaro. Mokolo tangai ani tekeren chao. Nung ani baskang toy. Waisa wishu lai tangaibo. Nungang bay kok shalang yake. Tangaibo ani bakha yok shawi kiyor sao nung shawi deman ang lenono ani sak lakmani sepano nono hamjago pia shawi manya nung leano besegbo hamjak nini kao ang nono besek hamjak punuk manke punuk naikamu ani kapang no chirogai sengsaro laiboma enggai moito narak jakamu ani Kwbwi Hamjakma ni laibomaro Hakinuruk dini ni history no kana tok jagai tongka hinke please like klaidi tei norok ni vibe songrok no share klaidi di tei subscribe klaina ni tapok di